Чтобы фигура была хорошая. Ольга Модестовналы 82 арӧс, а видзӧдлан сы вылӧ да он на и шу, мый та мында арлыд. Пыр нюмъялӧ, некор оз норась дзоньвидзалун вылӧ. Гожӧмбыд лысьӧм песны волӧ тренажёръяс вылӧ. Спортплощадка лӧсьӧдісны вит во сайын президентлӧн грант отсӧгӧн, а шедӧдіс сійӧс сиктса ТОС. Буретш Ольга Беляева и вӧзйис тайӧ проектсӧ. Ань вуджис сиктӧ 30 во сайын, сэксянь и сӧвмӧдӧ чужан грезд. Мы организовали Ми лӧсьӧдім туристскӧй маршрут, шусьӧ «Сӧмын лысьтӧм йӧв», и сьӧмсӧ таысь видзам вичко ловзьӧдӧм вылӧ. Йӧзыс отсасьӧны, ваялӧны, кодлӧн мый эм. Туристъяс волӧны сиктӧ, мед налы нӧшта нимкодьджык вӧлі. Шойччӧны, ньӧбисны велосипедъяс, мед гӧлясьны позис сикт кузя да матігӧгӧр. Перед вами находится вот такой красивый домик деревенский. Ему уже 100 лет. Ольга Модестовна восьтіс нӧшта рытъя паныдасьлӧмъяс клуб. Лӧсьӧдісны коми керка, кӧні чукӧртчылӧны рытпукъяс вылӧ. Со тадзи и вочасӧн сикт ловзьӧ. Она не умирающая, она просто тихонечко ждёт. Сиктын олӧмыс некор эз куслы, йӧзыс пыр тані олісны. Сӧмын ӧні колӧ ас вынъясӧн кыпӧдны сійӧс, мед нӧшта унджыкӧн бӧр воисны, мед позис бура овны, та могысь и уджавны колӧ. Татшӧм йӧз отсӧгӧн ставыс артмас, ӧд чужан му пӧся радейтӧм ышӧдӧ ыджыд воськовъяс вылӧ.